Sokolović. Kralj, vidim nešto od cigara. More bi ti ja mogao pomoći, malkice. A kako bi ti pomogao majke? Fino, kralju. Vidi, ćerka originali to od 3 vrste. Evo ga Đo, evo ga Jozo, evo ga Vice. Vola, ne zna se ko je bolji. Ajde, još. Vola, to nije cigara, kralju, to je lijek. Sekund sam. Sokolović, ja hajde obustavi potragu. Ja mislim da sam riješio slučaj. Jeste, hajde. Kralju moj! Šesti, bola. Pa što misliš da se upoznamo malo prije trgovine, a? Nešto, bola. Stefan Tolj. Ja, ne bi vjerovao, jel ne? Agencija za suzbijanje šverci. Vidi. Hajde bad malo dokumenta. Evo, kralj, juče mi istekla lična, majke mi je odnio da je zamijeni čim bude gotova, ti im samo reći da je tačno treba odnijeti, ja ću... No, to nije. Nemoj da ti 2 put govorim, bad dokumenta, bolan. Normalni istine.